Lelo tiyamba chigawo cha masanachi ende tili nkhani zochuluka zoti tipatsirane koma tiyambe ndi nkhani yokhuzana ndi malemu Victoria Bobe ya update tu yokhuzana ndi za imfa yawo ija komanso amene anapha zili motani chifukwa chonotino mmene mukuonera pa screen pano potuka video kamene ukatengedwa ku khoti la Blantyre kumene ndekotino anthu aja amene anapha Victoria Bobe wa akuyankha mlandu kumeneko. Komano omwe ndilowa tifotokoze bwinobwino nkhani ndipo tikuyamba kwake tiyamba ndikunena kuti anthu otundendo omwe aja ndithu Peter Chimenya, Maxwell Elia, Rafiki Abdul Hassan, Santos Chimaba, Isa Ali, Peter Mpepo komanso ndikuti Charles Chikapa. Anthu amene wawa ndamene akuganizidwa kuti anapha malemu Victoria Bobe ndipono nambalayo ikwenera izikwana anthu 6 if not 7, I think alipo 7 yeah. So panotu nkhani ndona kuti lero analowa ku Blantyre High Court kumeneko basi kenako jaji wayamba tsopano kuwafunsa mafunso. Inutu milandu imene mwatsajidwa kuchoka kuboma ndionena kuti number 1 munapha Victoria Bobe, number 2 munakathyola nyumba komanso number 3 ndizonena kuti munabaso katundu kumene koko. Milandu itatu imeneyi mukuyikana mukuyivomera. Anthu ajaru onse akana kunena kuti ifetu milandu imene sitikuyivomera, tapitani mukayang'ane anthu amene anapha Victoria Bobeyo sifeyo iyayi, amene akathyola nyumbayo sifeyo, mukayang'ane ali kwina kwake mwina mukapeza koma sife, komanso anthu amene anapezeka zonena kuti aba katundu kumeneko nde sifeyo iyayi. Apopo ndeti mwaponya ndithudi ife sola kwa situzidziwa zimenezo. Nkhani zaketo kumakamba motero kuti ino makosana mesa kodi akuboma ankachita kunena apolisi nthawi imene jakunotino we have made a great progress, akuti tapanga ndekutino tapanga breakthrough ndithu kuboleza kunkhani ya malemu Victoria Bobe, ndipo anthu amene wawa avomereza kuti adziwapo kanthu achina Elia aja si aja kodi ankachita kupita kumene kuja ndikumakafotokoza tinkalowera apa mesa ankafotokoza magayizi ndelelo zakhala bwanji inokunena kuti akane kuti iye sauziwapo zina chilichonse. Anyways nde nkhani zaketu ndikumakamba motero ndete adza kuboma notokhe palibe vuto siawakukana ifetu ndetibweretsa mboni zathu ndithu tili ndi mboni, ndipo mboni yoyamba yomwe tikubweretserani pano ndi Yamikani Bobe, mamuna wa malemu Victoria Bobe adzafotokoze fazani ndi amene anali ndi malemu Victoria Bobe nthawi imene ankathatha ndifa, nthawi imene anapezeka zonotino achotsedwa moyo aomberedwa iye analipo. Ndetu nkhani zena apezeka zonotino Yamikani Bobe walowa ndekuti pamene padza kuti ayambe kufotokoza kumfunsa mafunso fotokozani zinakhala motani, akunena kuti nkhani tu ndionena kuti kunapezeka zonoti akubadza abwera ndipo tizizota pandati sizili bwino tinathawira ndekuti kuchipinda ine ndi mkazi komanso ndekuti ana tapita chipinda kumene kuja basi ndeti mkazi anagwira chitseko kuti sinangakubadza sachole, ndiye kuti wagwira chitseko pamene paja ine ndekuti ndimakasizana akatundu olemetsa kaya ndekuti kaya ndizimachane kumene kaya ndi bedi ndi zina zotero zokuti tizikankhire kuchitseko kuja kuti mwina mwake ndekuti chitseko chikhale ngatibe chili ndi mabarrier sangalowe mophweka akubawo asatipeze mophweka, koma ndekuti akubana atafika kujeni kunja kwa chipindako atafika pa chitseko potsegulani ndekuti ine mene mmakayang'ana tsopano mmakakankha katundu ngatazi ndekuti zoyenerazo tingopanga rumwina azumu kunoti ndiyenda mwina bedi kaya mwina kunaliso kaya kaya ndi wardrobe ina yake oti mwina mwake ndi oti munakatha yotha kusunthika zinthu ngati zimenezozo kaya zikwama zolemera kuti akatchinga ndithu pakhomo paja kuti basi khayi ngati achipatsabe mphamvu ina yake chitseko chija alephere ndekuti kukankhadza kuti alowemo asimple. Ndiyeno akubadza zonoto mwatsekete chabwino pa kuombera pamene paja ndekuti saiwale chonena kuti akunena kuti Victoria Bobe anatagwira chitseko chija kuti uyu akakankha mabedi ndekuti mkazi wagwira chitseko kuti mwina mwake chisatsegulidwe mophweka ya ndipo kaphuka uyu wabwerese ndekuti zinthu zimene zingathe kuchithandizira chitseko chija kuti chisatsegulidwe mophweka. Kuombera kuja kwapezeka zonoto basi chipolopolo zinapita direct sinangati anali pakhomo anali agwira
kutseka chitsekocho chipolopolo chinapita direct kwa iyeyo ndithu kumuomba mpaka natu anapezeka zono tino anamwalira pamenepo. Akuti Amikani Bob arona zimenezo ndanasiya zonse kuthamanga kukamugwira ndi kuti mkazi wake kupanga tseki kuti apa ndisizili bwino. Basi tu chipongwe zimene sinasitika zidza ndipo noti naona mmene zinakatira ndithu kumbali zono tino mitima ya anthu ochuka inasweka makamaka akufamile sizinaende yayi. Anyways kuchoka ndekuti pamene popo akunena kuti akubadza atu sizoti anali ndi chisoni kuti tapha munthu yayi. Kunende kuti basi nokunkakamiza mamunayo tiye tipase ndalama akuti inetu ndilibe ndalama mu mpaka tupopitiliza Amikani Bob amafotokoza kunena kuti atitu anthu amata ndi kuti kumukakamiza mpaka na tipase $, osangoti ndalama yakoma tipase $. Sizono anata kubwera ndi kuti ndi target tomwanzira ena yake ngati amasozono ndi kuti yakapezekane $. Nanga mungabwere ku nyumba kwakapontha buwe ngati ineyo ndikumakandifunsa kunena kuti no ndikupaseni $. Ine $. Onkayambira umapezi ndamba ndagwira kwa ineyo. Hayi ndithu basa kuti amafunsa zimene zobwesa $. Kuno ndi basa lonozolapo nditi sizili bwino ndimene kunapezeka zono tino ala papa tikandipitiriza apa kulimbana na anthu amene wamwene akhoza kupezeka zoti awombera kamwana mbazokopa panai kamwana kakang'ono kwambiri kabebe kena kake kapezeka zoti mwina mwake angapita vulaze mwana iso ndikuopa zimenezo akuti anangozota atapita ni magalimoto mumpita m'magalimoto mmene mumukapezamo ndikuti tani mukapeza mwina mwake zimene mukufuna adza kupita kapanga cheke magalimoto anakapeza zoti mulibe kalikonse ndibe dana abweriraso kuzata mukuona ngati mulibe ndalama nyumbamo tentingotengani ndekuti basi no katundu amene mudzatenga mu laptop kana iPad ka manager anatenga iPad ndi POS machine ndizino zoti zamatenga zidzanda sindikunyamuka kumapita kwa pofotokoza kuna nthawi imene ndikuti zimachitika ndikuti Bob family wa anapezeka kuti anatumiza utenga ku gulu la WhatsApp la mudera limene lolo watanapanga gulu ndithu chako chigumulawo kuti azitha kumayankhulana ngati zinthu ngati zosachitika naye ndikuti atatumiza utenga kumene kucha kumasa akunena kuti no nyumba yawo nthawi imeneyo ndi zono tino inkalonderedwa ndi kampani ina ya alonda yopereka ndikuti chitetezo security company ina ndipo amata kutumiza mulonda kuti azikagadira ngati no security company ndikuti mulonda anali ndi connection ndikuti ndi aja ku kampani yake aja ngati zinthu zavuta ndikuti angayimbira amene aja ndikubwera kuzampanga support kumene kucha kwa mulonda ino zono amagwira ntchito ndikuti kampani alonda kuchoka kampani amagwira ntchito ndikuti for 6 days kaya kumakhala kaya kuyamba Monday umakafika mpaka na Saturday ndikuti Sunday kumakhala abe kuti kumafunikira munthuso mulonda onotino azateteza Sunday nanga sinde kuti Sunday anthu amakhala mwina apumula ndungoyikalo example amene otino amagwira ntchito 6 days ndikuti 7 day number 7 kumakhala ndikuti kopanda mulonda nenga lino family anaona zono ti day ndi tsiku imene ngakhala kuti mwina tili pa chiopsezo nkofunika kunena kuti no tizikaso ndikuti ndi mulonda ndanalemba mulonda onena kuti no pa wiki paja azingolondera ndikuti tsiku limodzi pamene kampani ndekuti imalondera masiku ndekuti zani 6 mwayiona ndi tsiku limene izi zimachitika akuti ndi tsiku limene ndekuti no mulonda uja amene amalondera tsiku limodzi anatabwera tsiku limene lolo linayo kuti kampani ja alonda ku kampani samagwira ntchito tsiku limene lolo linayi tsiku lolera kuti oyena kugwira ntchito anali ndekuti no mulonda uja anati akulembera okhaja ndipero kunapezeka zoti anabwera kuzapanga chipongwe komabe akunena kuti ngakhale zinachitika motere akuti no ndekuti no uyuyu Amikani Bob anadina batani la alamu limene limatumiza no utenga ku kampani kuja kunena kuti no kunoruza vuta ndekuti kampani aja amene athamange nthawi imeneyo koma akuti kunapezeka kuti kampani aja sanabwere sanapite kukatani kukateteza sanapangepo zina chilichonse. Anyways, we don't know kuti kampani yake ndi anji sanayitchule komanso sitikudziwa zonena kuti kampani analephera kupita pamene kuba zifukwa zotani kuti chifukwa chonoti kapena samagwira ntchito tsiku limenelo kuti ndi ntchito yawo yeniyeni ndizani I thought kuti kuti imakhala 24/7 kuti zikhale kugwira ntchito kampani yo ndikuti kuyamba mazingo yamba Monday mpaka na Sunday 24 hours I mean ndikuona kuti 7 days sati 24/7 koma 7 days kuteteza we don't know I mean is I think amaziwa magayo amaziwa ku company wendi ma contract awo ma agreement awo anapanga motani malingana ndekuti ndi mmene amagwirira ntchito. Will not say much about that
Panganali pano pandizonena kuti kukhoti konkhaniwa ayimitsa kuti ikhala ikupitirira ndi kuti no nthawi imene idzikwana 2 koloko. Obviously mwina video iso idzikufika ni nthawi imeneyo nange kuti ndigwiregwire mwina ndi mwina zingatitengerebe kanthawi komano ndi kuti ndikumale kuda chamma 1 choncho. Anyways, ndetu nkhani zakezo kukhala motero, I can only say kunena kuti no ndizabwino kuti at least taona zikuchitika kukhoteti, taona kuti kwayambano kuchitika zina zake. Fa nkhani imene zotinkadabwa ndi kuti basi zinangoti zizi, kodi munkadzangoti imba anthu inu, koma taona zonena kuti ayi anthu ake ndomwewo. Pakena ankabwera kumadzakamba zono kuti ayi anangofuna tinamiza anakalemba aganye kuti azizanena zimene zijakuti iwo ndamana apha Victoria Bobbe. Ati apolisi kuyolenga rata amike nthawi imeneyo basi ukalemba aganye apo. Kaende zinthu zambirimbiri koma wikanisi kunoti ankhani ngati zokafika ku court ndizaserious magaya ake ndomwewo amene amaganizidwa kuti no anapha malemu Victoria Bobbe ngakhale akana pa court pokuti akutisana pendiwo. Ndi apa pataonano kunena kuti no I think tapasidwa chithunzithunzi chene kuchoka kwa mwamuna wake wa Victoria Bobbe chifukwa ndi amene analipo pamenepo. Alipanso chithunzithunzi chene cha mmene zinthu zinakhalira kuti no anayita kuomberedwa ndithu pa chitseko atagwira chitseko so sadeti. Ndangofuna kupanga kuti kunena kuti tsiku limene anakabali, tsiku limene anapita kukapha Victoria Bobbe kunalibe mlonda ochoka ku security company. Kusizonena kuti magazi wankaita kuzozonroke. A security akumene kuja kwalonda akumene kuja amene angathe kukathana nafe amene ndozonena kuti to amakhala ndi kuti amagwira ntchito choka tsiku ili ukafika tsiku ili samagwira ntchito. Ndife tidzapite tsiku imene samagwira ntchito famulonda azakhala alibe backup, azakhala ndi kuti alibe kuthekera kuti angayimbira anzake kapena kuwatumizira uthenga anthu aja ndikubwera kuzatani kuzatigwira kapena kuti mwina make kapena angadine batani limene lizatumize uthenga ndi kuti anthu aja nkubwera tsiku imene azakhala anthu asakugwira ntchito. Zinangopanga kunoti ndi zimenezo komanso china ndichonena kuti no popita kumene kwa makafusa madola zotontho zonena kuti ankaita kudzoza kuti nyumba iyi tufuna kuti kapezeko zakuti. Ndikuti anali akubaonena kuti aja anali ndi uthenga ndithu information bwinobwino ya zimene amafuna kukapanga kumeneko komanso akubakewo analite kuti tu ruthless magayo anali zigandanga zoopsa kwambiri zinkhanira zonena kuti no zafika level yonena kuti no kuombera zinalibe nazo ntchito kuti kodi peti kuombera chisekomo siti pezeka zoti mina maketa pa munthu side nayo tangobwera tu kuno kuzabatu koma ayi ndithu ndikuti anapita ndikuti okonzera kuti kayatikapha kayatikaba analibe nazo ntchito. So sadete anthu ena ake ndoyipa mitima ngati metaonera tsonzi ifetu chimene kungofuna ndi chilungamo fwa chonena kuti mzimayi amene ojayi anasiyatu ana wawo ang'onowa azikulopa ndamayi anasiya ndikuti mamuna so painful family yake ende munthu onena kuti anali wachichepereso ngati amene ojene she was doing fine. Ayi ndithu ife tikufuna ndikuti tiwaene pa chilungamochi endepo pamene papa nde zikuyenda tombotero magayizi. Lero tikhala limodzi pamodzi pano makamaka chigawo cha masanachi. Stay tuned to Justin Tech Malawi akuti.